Ko te toa tope rākau o te ao a Jason Wynyard rāua ko tana tama poitūkohu a Tai Wynyard ngā tuatahi kia whakawhiwhia ngātahitia ki te tohu matua o te pō tohu tākaro Māori arā ki te tohu Albie Pryor. E hia kē nei ngā tohu i whakawhiwhia ki te toki tope rākau o te ao arā ki a Jason Wynyard i roto i te roanga o te pō, ā, ko tana tama a Tai o te kapa pango tāroaroa, 16 ōna tau, te kaikāhaki i te tohu mō te kaitākaro rangatahi o te tau. Especially with my son. I never expected it. I just expected Dad to win and me to just smile there looking at him. But yeah, it's just the best feeling I've ever had in my life. Tokorua ngā rakaraka hākinakina Māori i whakaurua ki te whare mātāpuna Māori, arā ko te kaitākaro rīki rā a Stacey Jones rāua ko te Māori tuatahi kia uru ki te ao hahaupōro ngaio, arā a Phillip Tataurangi.